Ja sam na betlu, čuje se jauk, na mene sine navija cili pauk. Ja sam tu, ja sam krivac, Dalmatinac, prokleti Ražinac, jebeni svemirac. Za tebe, brate, ko te jebe cijeli život, cijeli dan, ispijem, pijen u sebe, ali šta je, brate, ajde sorry, malo odmori, ajde rest. Ja sam ubija, manifest, ima li još riči, može li mi iko priči, brate, kada bacam freestyle, puni su kafići i puni su, brate, klubovi i rubovi, zajeban je ovaj dio, zajebani umovi. Već sam ubija u 20 sekundi, brate, totalno sam ubija u ovoj rundi, Japanac kad poludi, publika isto, gledam te, brate, nije mi baš sve čisto niti jasno, jer sam totalno prasno što se tiče tvoje pobjede, zato je baš kasno. 1, 2, poslušaj kako zvuči, prvo da pozdravim svoj Samobor u kući, a on je meni nešto spomenuo pauk. Ostavi se repa i upiši vjeronauk. Ali ovo ti nemaš skila, skill ti ne bi donijela niti dobra vila. Prijatelju, konoplja ne kuđi, ali malo si mi mali da se meni možeš kućit. Nova riječ, prende ko orkanska bura. Ja sam takav pristan dok tu jebeno rasturam, ali mogu samo reći dok si došao na binu, ovakvima poput njega ja ću napuniti škrinju. Alo, što si rekao ovo, moj ti je savjet pičko, ostavi se ovog, mogu rokati do sutra, a vidim da si mutav. Sad se mi tlakam kao orangutan, ali ovakve repere odmah jebeno napadam. Vidim da još malo i mliječna ti je brada. Brada, da ga tu napladam. Car je u kući dok jebeno vladam. Nema veze. Yo, freestyle, mogu rokat jer mi rima je žestoka. U freestylu tebi fali hrana, ti si Japanac, ti si mi membrana. Ne moš, brate, ubijat ni rokat, ne bi me dobija ode da je s tobom i advokat. Ja te mogu eksat, mogu te lokat, ti ćeš doć na binu, jebeno ćeš blokat. Freestyle, meni tu ne treba za ovakve pičke, advokat mi ne treba. I mogu roka mi, znamo ovog dečka zato što se konstantno čouka. Slušaj ovako, stvari sine svoje, 10 godina na ulici, sad sam došao pod svoje, tako stvari stoje, ovo je znanje, ti ih bacaš ode publici, jebeno sranje. Imam rimu tu na ljuću, spomine ulicu zato što nema kuću. Jebi ga kad pošaljem te van, ali prijatelju beta protiv tebe me je sram. Slušaj brate, repere gazin, ali pazim da ne sporkan čizme jer nemaš karizme. Bravo, ovo je najbolji battle danas, sigurno. Ovo je bilo jebeno, dajte buke ljudi! Bravo. Sad. O jebeno! To sam tražio! Ajmo! Ubija sam sve, svaku rubriku, ti si razočara mene, žiri i publiku. Znači brate, žiri ode ti neće ni pomoć, džabe ti šta i šupka viriš. Prijatelju, kakva je vještina, Japancu ću pokazat što znači Hirošima. Prijatelju, kako tu se mučiš, ajde bjež spine, pičko, pošaljem te kući. U ovome betlu ja sam prvi, ti drugi, to će ti reći Vojko, Saša i Žugi. To će ti oni reći da ti ne moram govoriti ja, vrtit nisam sta kada sam GTA. Frende, ne kuži tvoju briju, a zašto pušiš kurac jebenom žiriju? I mogu reći, frende, to ne zvuči dobro. Ajde, nećeš reći ništa novo. Pušiš kurac ti jebenom žiriju, jeba sam ti mater, sestru, ponekad i priju. Tebi se svi smiju, ja sam korak ispred, zato ne voliš me, ne možeš me smislit. Nek ovaj dečko lagano odjebe, mater baku strinu, ispunim ti 3 želje. Prijatelju, mogu ovo zaustavi, šta ćeš tu napravit? Brate, idi blitvu, idi zelje, ne možeš sam sebi ispuniti 3 želje. Ja sam tu jesan, ode te gledan i pomalo sam bijesan. Kaže on da ima rimu sočnu, jebo bi mu mater, al ne želim bit mu oču. Alo, publika se dere, a na ovakve loše repere ja odmah se poserem. Šta se tiče frija, bacam brudale kako debile primaju državno finale. Bog te vidija, sad si najeba, ubija sam te sine, usri Zagreba. Usred Zagreba, tad si rekao u freestylu, vidim da si ono jebeno zašteko, ali kako te tu šalju noge, Zagreb pičko ti ni ne pripadaš ovdje. Sam ti lipo reka da nikad ne štekan, da baci dobru rimu cilo vrime čekan. Bog te vidija, nikako da baci, molim security da ga izbaci. Yo, ti si ovdje student, kad ti složiš rimu završit će event, ali prije
prijatelju ovakve držim na distanci, golim rukama prvo ja tebe ću izbacit. Opa, sunce vam! Opa! Pa sunce vam! Dajte još buke, jebote, za ovo je bilo ludilo, jebote! Kuži sucik, Suci, šta kažete, može? Bilo koži, Hoćete malo... Opa. Okej! Idemo još! Uf! I dalje idem prvi, ovakvu pičku odmah ću ustavit u krvi, ali imam takav pristal da jebeno rasturam, zašto nećeš priznat samo da te žiri gura? Džabe ti je šta si prvi, da ti je rima prva, kad ti je rima loša slažem te kad drva. Zgazija sam crva, zgazit ću i opet, do godine će se na ovu binu popet. Ovakvu pičku ja lagano ubijem, jel te itko išta razumije? Prijatelju, tebe tu napadam i samo si dokazao koliko si danas jadan. Tebe niko ne razumi, jebeno ne glumi, brate, loši su ti albumi, loše su ti i pisme, ja sam korak ispred jer sam bar za razliku od tebe pismen. Bacam roke, bez i malo stida, on je korak ispred, ali glumi invalida. Ali prijatelju, priče o albumu, a takve poput tebe može se kupiti u Konzumu. Sada gubi, pa se dere, ubija sam ga, izbacija iz atmosfere, bez veze sere, bez veze baca, još sam čuja da ti je i sestra štraca. Jo, slušaj, ovaj reper, jebeni je Kurt Šlus, ovo ti je replika, ti si mi za džumbus. Prijatelju, ti si ljakse, kakav je reper, zvuči kao baka prase. Moj freestyle, za tebe je 8 mile, nabacim ja smile kad repam kretene, jer to me ne pere, mrzim repat od ove izmišljene repere. Kidate, brate! Okej! Pljesak za pobjednika, pljesak za malog Japanca! Dajte buke!